Kas tunned ennast üksildasena? Ära muretse, sinu sees ja peal on miljoneid kaasasi. Mikroskoobi all teeme vahet, nii sõpradel kui ka vaenlastel. Sinu keha annab infot, kas ta tunneb end hästi või on midagi korrast ära. Kas sinu kehas on piisavalt suhkurt, soola, vitamiine või hoopis hormoone? Täpset vastust teab ainult peaanalüütik. Tule, uurime koos!